Liphinde lafika kaloku mbukela ekhaya elaa thuba lakho nathi sakha amanina. Uhleli nam kaloku uMadlamini uThobeka Siganga kule nkqubo yakho namhlanje. Kaloku siyayazi into yobana izinto zinqimbilili, zibondiwe mani, and uyabona ubana andihlelanga ndedwa, ndinalo undwendwe lethu apha elisuka phaa eSouth African Human Rights Commission. Yena she is a lawyer phaa, uNonandi Diko. Kaloku siyayazi ukubana kule nyanga yinyanga ye-human rights elizweni lethu, and asifuni ukuenda izinto about i-human rights at a lower level. Sifuna ukubana sigqibezele endaweni ephakamileyo. Yiloo nto ke size negqwetha namhlanje. Siyakwamkela, nkosazana. Ndiyabulela, sisi. Kunjani? Siphilile, sisi, unjani wena? Siyaphila nathi. Kumbalulekele umbukeli phaya ekhaya umxelele ukubana ungubani waphi, ngubani uNonandi Diko? Okay. Igama lam nguNonandi Diko, njengoba usisi ebeseyitshilo. Ndiligqwetha ke mna ke apha kwibhrantshi yethu yase-South African Human Rights Commission eKapa. Ndineminyaka eli-5 ndiphaya Human Rights Commission, kodwa ke ukuba ngaba ligqwetha ndakhwalifaya kwango-2005. So lelaa gqwetha nawe unxibe ezaa zinto ezinxitywayo. Xa siya ekhoti kuyanyanzeleka, okanye kuyawuthiwa uyidelele ikhoti. Igqwetha elihle kangaka. Enkosi. Mani thina singusakamanina nyhani kuthi it's an honor ube ulapha ngeli xesha. Futhi thina iyasivuyisa loo nto leyo ngoba ulapha ukuze uxhobise abantu bethu emakhaya. Nonandi, before sibheke phambili, kaloku yintoni ekutsalele ebugqwetheni? Hayibo, kaloku le nto iyaziwa, ibisaziwa before into yobana yinto yabantu abangootata. Into eyinditsalela ebugqwetheni bubuhlungu abantu bethu ababe indlela ebuhlungu ababephila ngayo ngelaa xesha lengcinezelo. So ndaqonda uba hayi maan, ayilunganga le nto, ndiyafuna kodwa uba ndikhe ndenze into endinako nam uba ndimele abantu uba baviwe, ndimele abantu amalungelo abo, ndibafundise uba athini na amalungelo abo. Kungoko ke ndiye ndakhetha ukuba ndibe se-South African Human Rights Commission, ngoba i-South African Human Rights Commission yindawo egcinelwe ukuba mayikhusele amalungelo abantu. Uyabona mos ngelaa xesha lengcinezelo kwakusenziwa nje, abantu babengakhathalelwanga. So kwaqonda uba ke ngoku xa kufika inkululeko, ha-a, masiyitshintshe le nto lena, kube khona nje indawo, i-institution ezawujongana nokukhusela amalungelo abantu. Nanko ke umsebenzi wethu e-Human Rights Commission, ukukhusela abantu. And then xa sithetha ngamalungelo abantu ke ngoku sithetha ngamalungelo abhalwe apha kule ncwadi ekuthiwa ngumgaqo-siseko waseMzantsi Afrika. Apha ke ngoku kule ncwadi kwisahluko sesibini kuyachazwa uba yintoni na amalungelo abantu. Yilaa ncwadi kuthiwa Kuthiwa yi-constitution. Yeah. Laa ncwadi kuthiwa yi-constitution. So Before sibheke phambili, sazi into yokubana ifumaneka kweyiphi chapter, ifumaneka kule ncwadi. Le ncwadi ke ungayifumana nase-Department of Justice, ungaye ePlein Street Department of Iyathengisa? Justice. Hayi, uyifumana mahala. Uyifumana mahala. Ithetha ke nono apha kwilantuko uthi ku-chapter bani? Chapter So ngoku ku-chapter 2, uyaqonda, uyazichaza ke ngoba yintoni amalungelo akho, uyaqonda, because abantu akabayazi uba yintoni amalungelo abo. Kanti i-specific, umzekelo kuthiwe, umzekelo kulaa nto ku-section 9 apha ne, ku-chapter 2 kuthethwa uba unelungelo lantoni lokuba ulingane, equality ngesiNgesi, uyaqonda? Loo nto leyo ke ngoku ithetha uba ngaba siyalingana sonke phambi komthetho, noba umntu ongumama, noba ungumntana, noba umntu ongutata, akekho umntu ongaphezu komnye umntu, sonke siyalingana, uyabo? Ucinga uba kubaluleke kangakanani into yokubana ummi waseSouth Africa abe nayo le ncwadi? I think kubaluleke kakhulu ukuba umntu abe nayo, ngoba kaloku xa unayo le ncwadi uzawukwazi ke ngokuba uyazi into eyenziwayo kuyo uba hayi, ayilunganga, ayikho semthethweni le nto lena. And xa ayikho semthethweni, hayi, mandihambe ndiye eSouth African Human Rights Commission ndiyochaza phaa uba ngaba hayi, ndenze oku noku, and xa ndijonga kule ncwadi ingathi ayivumelekanga le nto. Amalungelo am athini? Sikuphandele ke. Mbukele ekhaya, kaloku ithi intetho yesiXhosa ulwazi oluncinci luyingozi. So Ulwazi ukuze ube nalo olucacileyo noluphangaleleyo, yiba nayo incwadi ye-constitution, incwadi yamalungelo as ummi wase-South Africa. Masithatheni i-responsibility, sibe nazo ezi ncwadi. I think ukhona umahluko engawenzayo loo nto. I hope uyavumelana nam kuloo Ndiyavumelana ndawo. mani naloo nto leyo, sisi, ndiyavumelana naloo nto because ibalulekile. Ndiye ndicinge, yaqonda mos, ngoku kuthetheka kakhulu ngendaba yodlame obu-directed kubantu abangoomama, le nto kuthiwa i-gender based violence, yabona. And ndifilisha uba ngaba ngamanye amaxesha laa nto yenzeka yobudlame eyenzeka kubantu abangoomama yenzeka kuba mhlawumbi abanye abantu babathathela phantsi abantu abangoomama. Mhlawumbi utata azive uba yena uyintloko yendlu and therefore ke ngoku angenza nakanjani na kumama, yaqonda. Ufumanise uba ngoku uyambetha, okanye ufumanise uba ngaba mhlawumbi neculture yethu ngamanye amaxesha, kuba andithi thina mos sibhatalelwa iilobola nentoni, ufumanise uba ke ngokomnye umntu ongutata uzawuthi, "Hayi mos, ndikubhatalele ilobola, so xa ndibhatalele ilobola ndingakwenza nangantoni na. If ndifuna ukukuhlukumeza, ukuba ndifuna ukukudlwengula, ndingakudlwengula," yabona. Ewe, kanti ayikho right loo nto leyo. Ayihambi kanjalo. Ayihambi kanjalo. Sonke siyalingana and enye into sinayo ilungelo lantoni, usection 10 apha kwesi sahluko sesi-2 sithetha ngamalungelo othi sithi unelungelo sokuba sesidima. Wonke umntu unesidima and unelungelo lokuba ngaba sihlonitshwe isidima sakhe, yabona. So ibalulekile. Khawuphangalale apho kuloo nto, ithetha uthini? Isidima kaloku, andithi ungumntu mos udalwe ukuba ngaba unguzibani, uyazazi nawe uba unguzibani. So ngokufumanisa uba xa uzawuhlukunyezwa ke ngokanye ubethwe, loo nto izawuafektha ilantuka isidima sakho, indlela osithatha ngayo, uyabona. Okanye mhlawumbi uba ubethi uyahamba ngoku phaa esitratweni unemibhalo apha ebusweni, uyabona mos, loo nto leyo izawuafektha nawe isidima sakho. Okanye lo tata uthetha amazwi abuhlungu against wena phambi kwabantwana bakho. Phambi kwabantwana. So isidima sakho nesidima sibheka sakho. phantsi. Kanti noba uzithethe kuwe ezo zinto, yabona, zindlela nje ezo yi-abuse loo nto leyo, yeah. So Ucinga fanele uba abantu xa bengena emtshatweni, wena noNandi, okanye bengena kwi-relationship, kubalulekile into yobana bakhe bavisithe to just even if abanayo le ncwadi, but baleye down izinto: jonga mna andibethwa, jonga mna isidima sam ndiyazithanda, njengoba nje banje undibona ndinje, ndiyazithanda, andizufuna u-A no-B no-C. Ucinga inganceda loo nto? Exactly, I think inganceda loo nto leyo, sisi, but ufumanisa uba abanye abantu bayazichaza ezo zinto kodwa still basahlukumezeka because abantu abangoomama ke ngelishwa ke asithatheki serious sometimes apha emhlabathini ngezi zizathu bendizibekile. Elinye ixesha ufumanisa uba umntu ongumama akaphangeli and uyayiqonda mos indlela ingxaki utata yonqaba kwemisebenzi. unepower. Ufumanisa uba ke ngoku umama uxhomekeke apha kutata ke ngomsebenzi, so noba unobeka imiqathango yakho uba mna andenza oku noku, ufumanisa uba utata uzawuyenza loo nto leyo because at the end of the day wena awuzukwazi uhamba because uxhomekeke kum for ukutya. Masiyibambe apho loya, sizawubuyela kuyo incoko emandi kakhulu leyo. Mbukele ekhaya, ungayindawo kaloku. Amalungelo abantu as ummi waseSouth Africa, fanele uba amalungelo wakho wenze sure into yobana akukho mntu wahlukumezayo. Ungayindawo, ubukele uSakhamanina, sisathuma umntana evenkileni. Mbukele ekhaya, kaloku sahleli nathi kuSakhamanina. Mandikwamkele wena mbukele ongenayo ngeli xesha. Kaloku siyayazi kule nyanga siyaququmbela, inyanga ebaluleke kakhulu, inyanga yamalungelo abantu. ISouth Africa ke inento nje eyohlukileyo kwezinye iicountry ke, ngoba ndiyazingca ngayo, ngoba iyenza sure ukubana amalungelo wabantu awahlukunyezwa. Sihleli nalo ke igqwetha lethu apha, uNonandi Diko. Yena ukhona ukuze asixhobise, ngoba siqonda uba kule nyanga masivale ngegqwetha mani. Sihleli naye ke, sithetha izinto ezibalulekileyo, sambuza nemibuzo. Hlala nathi, mbukele ekhaya. Nonandi, utsho kamandi. Sithe xa sihamba sisiya evenkileni, wabe uthetha ngendaba yepower ya katata efemelini. So siyacinga into yobana nyhani yinyaniso leyo, mhlawumbi awukwazi ukuthi a-a into ethile awunoyenza, ngoba kaloku lo mntu uyayazi uba uzawuvala isipaji sakhe okanye kungatyiwa. But umntu angenza njani ukudilishana naloo mcelimngeni lowo? Uyabona, kulapho ke ngokubaluleka khona uba ngaba amalungelo akho uwazi, yabona. Kukhona ke ngoku unomthetho okuthiwa yi-Domestic Violence Act, yabona. So ke ngoku i-Domestic Violence nayo ke ngoku iyanaba ukuba ngaba ha-a, uba ngaba umntu ukuphethe ngolu hlobo, uba ngumntu uthetha amagama amabi kuwo, yabona, uyakuhlukumeza. Not even ukuhlukumeza kaloku ayikokubethwa qha, sometimes ngezinto ozithethayo emntwini uyamhlukumeza. So ke ngoku i-Domestic Violence Act iyayichaza laa nto uba umntu xa esenza ngolu hlobo nohlobo kukuhlukumeza oko. Sukucinga fanuba ukuhlukumeza kukumbetha, and xa ekuhlukumezile umntu ke ngolu hlobo, wena yiya emapoliseni. So that is why ke ngokubalulekile uba ngaba abantu bayazi le mithetho ehambisana ne-constitution ngamalungelo abo, uyaqonda, so that ke xa uhlukumeza kuyazi uba mandiye emapoliseni ndiyofuna i-protection order. Okay, iyavakala, but ke makhe size nakulena indaba, because kuyenzeka into yobana sicinga fana uba ngenxa yobana lo mama engenamali okanye engaphangeli ngoyena mntu uhlukumezekayo kakhulu. Masiyithathe siyibuyisele kuthi njengabafazi abaphangelayo, bambi baye esikolweni. Wena phaya eboardroom kuni emsebenzini kukhona apho khona wakhe wava awakho amalungelo wena? Ngoba kaloku ndikubalela ebafazini abafundileyo abakwiklasi e-right, not that abanye abekho kwiklasi e-right, but ndithetha ngeklasi yokusebenza. But kukhona apho akho amalungelo wakho wava ubana as a woman uyahlukumezeka? Yeah. Hayi ke sisimani, ngelishwa ingakumbi ke ngoku kulena ke ngoku area leyo yobugqwetha, because uba uyaqaphela mos uba ngabantu amagqwetha ngabantu abangootata. abangootata ixesha elininzi. So ufumaniseka uba ke ngoku bafile into yoba ngabahlambi ngababaphetheyo apha kwisector, yabo. So ke ngoku ndandike ndayifumana sisi, andizuphosisa especially ngokuya ndandiphangela Suyibiza igama. emagqwetheni, yaqonda, andizubiza. But apho ke ngoku ndandiphangela and ingakumbi nendlela ne-area ndandifocuse kuyo apha emthethweni yayi-area nje abantu abangoomama ayingabantu abayikhathaleleyo, uyaqonda, i-shipping law, yabo. So ke ngoku uyabona ngoku laa area Shipping law. Shipping law, ukudilishana nento eyenzekayo mhlawumbi bangaba uthenga izinto mhlawumbi eChina zize ngenqanawe zilapha mos, ininzi into enokwenzeka, uyaqonda. So ngoku idilishana nemithetho ke ngoku uba namalungelo akho xa kunokwenzeka izinto kulaa mthwalo wakho. So ke ngoku kuloo ndawo ndandiphangela kwakugcwele nje abantu, ndandim ndedwa in fact umntu owayengumntu ongumama kulaa department. So ndandiyifumana sisi into yobana ndifumanise uba apha andiphathekanga njengabanye ngaba bangootata, yabona. And nantso ke ngokwenye into eyandiyiqhubela into yoba mandihambe ndiye phi, kwindawo emelana namalungelo abantu, ingakumbi amalungelo oomama nabantwana. Abona abantu ubona ufumanisa uba bahlukumezeka kakhulu ngenxeni yeposition yethu, uyabona, apha kwisociety, njengoba besesitshilo uba mhlawumbi sixhomekeke kumntu ongutata. So fumanisa uba sithi aba bantu ba-affecteka kakhulu. I think siyalinida uncedo, siyalinida uncedo futhi not nje kwimisebenzana, kwimisebenzi yonke siyalinida uncedo, ngoba kaloku ikhona i-research ethi kusekude engqinibeni, Kusekude. izawuthatha more than 200 years ukubana side ifike phaa ukulingana komntu ongutata nomntu ongumama emsebenzini nakushishino. Ndiyakuva kakuhle Nonandi, but mna ndinayo into ethi sometimes abantu abakho educated, abantu abanalwazi ngezi zinto. Nina nje banje niyi South African Human Rights Commission, khawusicacisele ngokuphangeleleyo, ngoba kaloku mna ekuqaleni into efika engqondweni yam xa ndicinga ngegqwetha elithi lidila ne-human rights, ndicinga ngo-Legal Wise, ndenza umzekelo. Ndicela nje uchaze into yoba nimela bani, ningobani nina. Okay. So ke ngoku apha thina e-South African Human Rights Commission simele wonke umntu olapha eMzantsi Afrika. I-Human Rights Ningamagqwetha Commission, karhulumente. No, asingorhulumente. Si-independent, which means into yoba ngaba ukuba ngaba mhlawumbi i-department yakarhulumente iyakuhlukumeza, unako ukuzokhalaza apha kuthi. Si-independent, kufuneka sibe neutral thina, singathathi icala cala lapho. So asizukwazi uba ngurhulumente, ngoba asizukwazi ukuphanda Ukumele urhulumente xa xa ehlukumeza ehlukumeza. amalungelo abantu, engabanika abantu iithoyilethi zabo xa bezifuna. Uyabona? All right. So nikhona. So sikhona, umntu unako kuya phaa kuthi eziofisini, akho ndinga yoba wenze i-appointment, ungavele ufike nangeliphi na ixesha phakathi ko-8:30 sasa no-4:30. Ii-offices zethu. Ii-offices zethu zisenumber 132 eAdderley Street eKapa. Ungafika uzofaka isikhalazo sakho, kanti uba ukwazi ukuza unako nofowuna, unako nofeksa isikhalazo sakho, unako no-imeyila. Okay, ndiyakuva Nonande, but uyakhumbula into yobana zikhona ii-organization ezidila nazo ezi-abuse nayo yonke ukuhlukumezeka kwemithetho, but ke ngoku ikhona i-procedure okanye indlela yokubana ndize kuni, okanye xa ndifilisha into yobana ndifuna ukuza kuni, ndingavele ndize kuni ndithi, "Yeyi bethunana, iya kushu kubuhlungu apha"? Kubuhlungu apha. Uyabona ke mama, umntu wonke umntu wamkelekile ukuba aze apha e-human rights. Azizele. So noba ngaba ubethiwe mos, uyabona, umzekelo, lilungelo lakho into yoba ngaba, iyatsho mos i-constitution, I think apha kubani umntu ku-section 12 apha ku-chapter 2, yabo, unelungelo lokuba lokungangcungcuthekiswa nangayiphi na indlela, yabo, noba mawungabethwa, uyabona. So ke ngoku uba ngaba ubethiwe unako ukuza apha kuthi ngoba lilungelo lakho elihlukumeziweyo, even though thina ke ngoku asispecialize kwinantsika kwizinto mhlawumbi ze-domestic violence. So i-Human Rights Commission unako ukuza, but then ke ngoku xana ke kukhona enye mhlawumbi institution especializayo kulaa nto uba mhlawumbi kwapower, uyabona, apho bamele abantu abangoomama aba-abuse ke usawuthi, uyabona ke mama, amalungelo akho ahlukumezekile, kodwa iindawo ezaba right for wena khawuye phaya epower. Yabo? All right. Yeah, so siyakwazi nomrefer, sim-advise umntu, simreferishe. All right, masiyibambe apho, sizophinda sibuyele kuyo. Okay. Bukela ekhaya kaloku, nguNosandi lowo Diko, Nonandi Diko, yena kaloku uligqwetha phaya e-Human Rights, South African Human Rights Commission, and uyasixhobisa, but kunento ebalulekileyo, uthi as ummi waseSouth Africa yenza sure into yokubana unayo i-constitution, ungayindawo, sahleli naye, ubukele uSakamanina. Mbukele ekhaya kaloku, sahleli nathi apha kuSakhamanina, sithetha umba obalulekileyo kakhulu, umba ongamalungelo wabami baseSouth Africa. Sihleli nalo kaloku igqwetha uNonandi Diko, yena uligqwetha phaa kwa-South African Human Rights Commission. Sihleli naye, hlala nathi mbukele ekhaya. Nonandi, kaloku mani uthetha izinto ezibalulekileyo, but khawuthethe nangabantwana. Ndiyacinga into yobana abantwana bayakhavarwa ngumthetho apha kule country yethu. Ewe, abantwana babaluleke kakhulu mani, because uyaqonda mos abantwana linangamso lethu, yi-future yethu abantwana. So la malungelo alapha a-aplaye kumntu wonke, uyaqonda. So wonke amalungelo alapha, uyabona uba unelungelo loba lesidima, loba ube nesidima, ube nelungelo loba ngaba mawungahlukunyezwa, Education, umntana. uyaqonda. Onke loo malungelo aya-aplaya, and then abantwana ke ngoku baphinde bona ku-section 28 apha ku-chapter 2 we-constitution babe ke ngoku ne-section edilishana namalungelo ajongene nabo straight, yabo. Okay, ndikuva kakuhle and ndiyacinga into yobana nje singachithanga xesha lide, kubalulekile ubana umntu abe nayo le Abe nayo ncwadi. le ncwadi ukwenzela uba awazi amalungelo Nantsi akhe. intombazana encinci phaya ekhaya ifuna ukubana, yeyi, ndiyafuna ufana nalaa sisi umhle phayana uligqwetha, angenza kanjani? Mhlawumbi ungamxelela? Umntana omncinci onomdla phaa e-Human Rights Commission, uba ngaba uqonda uba ngaba unomdla apha kule area emelena namalungelo abantu, unako nokuza kuthi eofisini yethu, ubone uba siphangela njani, sikubonise nee-cases, imizekelo yee-cases esidilisha nayo, nawe usebenze kunye nathi ukwenzela uba ubone uba okay, hayi, ndiyayithanda le nto le, nam ndinako uba ngaba yi-human rights lawyer. Oh, okay. All right. Kaloku kuye kuthiwe xa kuthethwayo kuthiwe i-law inzima. Mhlawumbi umntana noba ifuna uyaqonda nje kakuhle into yobana yeyi, ngumcimbi onzima kakhulu lona, kodwa xa sibona wena sicinga into yobana it's doable, iyenzeka. Ngoba nam ndiye ndithi xa ndijonga ezi rules zenu and regulations ndifumanise into yokubana ayi-understandeki phaya naphaya. Ucimbi inzima kakhulu. Hayi, ayikho nzima, akho nto inzima. Into xa uyifuna enye into uzawuzimisela, uyabona? And akho nto inzima xa wena uzixelele, uzimisele. Uyakwazi ufezekisa amaphupha akho. Okay, masibulele kakhulu mani, Nonandi, mandibulele kakhulu. Kuthiwa Enkosi nintoni ke, sisi. xa nibizwayo kanene? Kuthiwa lawyer Nonandi. Lawyer, yeah, Lawyer lawyer. Nonandi, siyabulela kakhulu mani sisi kakhulu, singuSakhamanina, sithi thina nangomso futhi Ubulela nasi. siyazidla ngawe into yobana sibe nenkosazana entle kangaka enentshisakalelo yokubana ijonge amalungelo wethu singabafazi. Nangamso mbukele ekhaya, kaloku ibinguNonandi lowo, yena ligqwetha phaa eSouth African Human Rights Commission. Usixhobisile, kodwa eyona nto ibaluleke kakhulu ayithethayo uthi kubalulekile into yokuba ube ne-constitution as ummi waseSouth Africa, ngoba ulwazi luluncedo futhi luyakha. Ndithi kaloku mbukele ekhaya, hlala ubukele, ngoba kaloku sinabo abantu abanentshisakalelo abazixelela into yobana bafuna uxhophisa abantwana abancinci. Sizawubuyela, xa sibuya sizobe sibukela bona into yobana benza ntoni, babaxhobisa kanjani abantwana nangamso. Mbukele ekhaya, kaloku uyayazi into yobana singuSakamanina kwishow yakho oyithandayo. Kusibalulekele thina into yokubana sihambe siwavizithele amanina enza utshintsho kwii-communities zethu. Namhlanje kaloku sinayo indawo esize kuyo, siphumile estudio njengoba ubona nawe, siqonda into yobana makhe sihambe. Sahamba ke, sadibana nayo indawo ekuthiwa kuse Grow with Philippi Village Educare Center. Namhlanje ke benza izinto ezibalulekileyo kakhulu, showcasing izinto zabo, bapartnerishile no Grow, yena uyi micro social franchise. Uzawuva ke ngakumbi nangakumbi, but sihambe ke sadibana nayo uprincipal. Siyakwamkela, nkosazana, eshowini. Enkosi, ndiyabulela. Bulisa umbukele ekhaya, uxele ukuba ungubani, waphi. Ngukhoni lona, uprincipal wase Grow with Philippi Educare Center. Ndiyanibulisa emakhaya, babukeli. Before sityatyadule sibheke phambili, kaloku khona isibalulekele thina ukwazi into yobana siyazazi i-educare center ezinintsi, into yobana zikhona ekuhlaleni, but nina niyiPhilippi Village Educare Center. Yintoni enenze ukuba nipartnerishe noGrow? Okay, sisi wam, okokuqala, as uba sisazi kwiilokishi zethu zininzi izinto esingakwaziyo ukuzenza nokuzifumana, ii-equipment ezirayithi zokufundisa abantwana. So into ebangela uba sipartnerishe noGrow, siye sajonga sabona into okokubana uGrow as i-franchise uyakwazi into okokubana akuprovide ngematerial erayithi yokufundisa abantwana. La material isetyenziswa phaa kwezaa zikolo zabantwana ababantu abamhlophe yile sinayo apha ePhilippi. Okay, ibiyintoni phofu injongo yenu ukuvule isikolo? Injongo yethu ukuvula isikolo kukuphucula ii-communities zethu. Okokuqala, abantwana bethu xa beyoqala izikolo bafakwa kwii-interviews. Umntu ufumanisa into yobana ebefunda apha elokishini, but interview aya kuyo phaa kwezaa zikolo zabantu abamhlophe akalungi kuyo. So ke ngoku sizisa into enjalo ebantwaneni bethu, into yobana bayiqale le nto kuse-early, into okokubana umntana akwazi ukuzithethelela xa eyofuna isikolo sele efikele kwixesha lokuba makafunde kumabanga aphezulu, ayazi into okokubana okay, i-interview iqala apha iphele apha. Wow, and siyabona nathi phaa ngaphakathi, mbukele ekhaya, kuhle kuhle, kumnandi, abantwana ba-occupied, banento yokwenza, ba-excited, siyayibona loo nto leyo nje. Bangaphi abantwana eninabo? Plus minus 80 children is now. What? Yes. And how many teachers? We've got six teachers and three volunteers for this year. So it's about three each classroom. Okay. Yeah. Mbukele ekhaya, kaloku sisekhona, usahleli nathi, siyabulela kuwe uba uhleli nathi. Siyabulisa kumbukele ekhaya ongenayo, sisaqhubekeka neshow. Ngoku siqonde into yokubana kaloku makhe sibambe uLisa Fortman. Yena she is one of the, you said you are? I'm the head of education for Grow. Yes, she ngumphathi, ngoyena ntloko of education apha kule organization ibizwa ngoba nguGrow, and yiyona ithengisa, not ukuthengisa, but enele franchise abayenzayo ukudevelopa icreche. Sizawuthetha naye, mamela mbukele ekhaya. Lisa, we welcome you in the show. Thank you. Thank you very much. You can do your greetings to the viewers. Good morning, and thank you for having me on your show. Wow, lovely. And I'm sure the viewers out there, they are interested to know what is it that you're talking about. And everybody's interested because, I mean, we want the support. We want not only the financial support, not only the equipment, but also just the support, business side and all that. Who are you? Tell us. So Grow is a non-profit organization, and we partner with existing ECD centers in underprivileged communities. And the idea is that we take the model of a business in a box. and an education in a box. And we focus on both sides of every preschool. The idea is that we would like the standard of education in these preschools to improve. But you also need to have an environment where children can learn. So we start with an upgrade of the environment so that it can be registered and that it's perfectly designed for children. We then train the teachers and we provide them a curriculum and equipment so that they can start teaching right from the first day that they open. Wow, before, sorry about that, I hear you are mentioning something important. You're saying you also train the educators. Let's say there is a viewer out there who is interested to join now your education institution. Yes. What is the process? So what we do is we take every teacher from each school that we partner with and we bring them in for training. So we don't train outside people as yet, but we do have an internship program that we're running this year, which we will continue to run next year. And that internship program takes level 4 qualified teachers for a year where they have a chance to practice in a GROW school. Oh, okay, lovely. Now then, I hear that, I get it clearly. Talk about now somebody who's interested to get the franchise. Yes. What is the process? Who are you looking for? Sorry. All right. So the first thing is, in order to be a franchise member of GROW, you have to obviously have the passion for children. It's got to be your main driver. You have to have a heart for children and a head for business. Because if you are running something that cannot function as a business, you don't pay your teachers, you don't buy the right food, and then your school is going to fail. Masibulele kaloku mbukele ekhaya, siyayazi into yobana ixesha lutshaba, futhi kaloku siyayazi into yobana thina singusakhamanina, ii-resources zibalulekile into yobana sizikonekte nabantu, sikuphathela kaloku ii-resource. Nguye lo uGROW, uvile ngaye futhi uyava kakuhle into yobana bona bakhona ukukusapota into yokubana ukwazi into yokubana uqale icreche yakho. Bathi ke bancedisana njengoba besenivile neecreche ezisezi-exista. So uyibonile iwebsayithi, loga in, ubakhontakthe, ungadlali ngalo eli thuba. Ndiphantse ndayikhumsha le nto, maniyiphinde ndithi ungadlali ngalo eli thuba. Hlala ke ubukele iishow zethu ngemigqibelo ngo-5 o'clock, ungaphuthelwa, sinedinga.